Karbi Anglong di Mahasau Autonomous State Demand Committee Karbi Soarlo Amai Dimasa Students Union Karbi Students Association pen danglok kaprek hampang asong atum pen non kevangji Thereni phai inkorage thomani Delhi rongsopi jantar mantara long Hemprek apharman kachesong damji aphan kedam tang thereponi phai inkoya jo Diphu railway station along pen bar tanglo Idam tang pharu kris sirkebra trok ner kebra trok aningkan pen Karbi Anglong na pen dimhasau aradatum Indian Constitution along ketok dak Article 244A Autonomous State kelong nang jiarot kedok jok je hangpon bom wang bom si pining aningkan thong kebra trok si an pling pontanglo Lasong bong pen non kedo bom MP Horen Singh be private members bill ke ponsitami dolo Lasolong non Kanchas dikom karsa KSA DS ya tumpen ke hang chimit me pin pen hang pon bomlo halapu kanchas dikom mamai pu aji timung pen pherangkia thengno lamthe kaningje pon ke nitum Karbi Anglong arada phansetami kai ke amat chuning risi Hemprek apharman kachesong rapet nang ji lapen ke theke ding atum setami Hemprek aphan ke amu chedong prat anang ji pusi ningje pon Lapen ke dam tang antame nitum asong pen central government pen chingki che than setame dopon lo laso chingki che than bom ahut setame article 244A autonomous state aphan nitum tame claim pon bom lo lapen ke central government pen ministry angdeng an pon po puta kanchas dikom amai pu ajitimong pen pherangkia thingno ningche pon non laso Karbi Anglong lapen dimahasau aphan autonomous state ke hang like Indian Constitution along ke tok tu purpuria te misi ke hang lo la pen ha 1986 pen hisab lo te noni kan thong ke pro troxian do bom lo la ta nona ta chok oilang chok bom lo ta chok oilang la sa teng sinile tum non ta dam bom nang kok lo pen non dili bang pharo phi social mani dam lo non da bom lo la pen da dili ke 23rd March dharna duji la pen la sa teng penili tumala organization do Nitum Karbi Anglong Dimahasau Autonomous Demand Committee Kadaskom Karbi Student Association Labasa Dimasa Student Union Karbi Risho Dorbar Karbi Soarlo Amei Karbi Unemployed Association Lapen Dimasa Tum Jenis do Lapen Tum Karbi Dorbar do Tiwa Dorbar do Karbi Anglong Ronga Sarame Kara Tumando Lapen Nele Tuanda Dili Long Dharna Kedodam Alam La Sonen Lo Jenon amat government bill bang ponam po autonomous sara puthak la penon ala swalam pesar kuri sini tum non kedam central government apan la pe ala dang ni tum un mane chito unji pan bori ji prime minister Narendra Modi home minister Amit Shah akola pena kapre to man chito pani tum bori ji halapu BJP claim bang pu Bidya Singh rongpi pen pherangkyang no kaningje pon ke Non kedo bom BJP sarkar ke chari pon India Prime Minister Narendra Modi pen India angkang state ki pi ponji do lapen ke dam tang aningkang tame state phokep ke pachok ponji along itum Karbi Anglong lapen dimhasau aratame Hemprek mate autonomous state longdon po lapuson RDP ponlote puta pherangke angno clardak pen ningje pon Modi leadership Narendra Modi ke high prime minister ke high leadership pen non ke wangji Kwan dari kwan prapni lamang chinis tame hotula non parliamentary election aprang ba phi India long penaan aso bimu chocot state kasilame penaan do lasila so kasilam hot ilit tumta long lunyi pusinilita ningthe atima non bangke la Modi leadership bangke la bang alang bang fan convince am thegote ilit tum long po News report long soda inti Karbi Anglong live